Forum Diskusi dan Doa Bersama ngamargiang upacara pakelem alit, malarapan antuk ngaturang sesajen majeng Buto Ijo ring pasisi Petitenget daweg kalih rahina sane sampun lintang. Pakelem kamargiang sajeroning nglungsur wara nugraha, sadurung pamargin seminar Buto Ijo Sang Pangemit Pura Petitenget sane kalaksanayang rahina dibi. Pamargin pakelem nyarengang pamangku ring Petitenget miwah panitia seminar Buto Ijo miwah krama Kerobokan. Ketua Panitia Pakelem miwah Sinar Buto Ijo Sang Pangemit Petitenget, Ida Bagus Suamba Bayangkara maosang, upacara puniki kamargiang sadurung kalaksanayang seminar, sajeroning nglungsur wara nugraha majeng sane ngawiwasa Segara Petitenget, saha pinaka pamargi niskala, mangda parikrama sane kalaksanayang prasida mamargi antar labda karya. Parikrama puniki pinaka sane kapertama sajeroning nglungsur karahajengan jagat. Manutnyane, Buto Ijo banget mapaiketan sareng kawentenan Pura Petitenget wiadin Pura Masceti Ulun Tanjung, sane nenten prasida lempah saking pamargin suci Ida Dang Hyang Nirartha. Ada satu sastra yang mengatakan bahwa Buto Ijo merupakan, apa namanya, penjaga di Petitenget ini, di mana beliau, Ida Betara Sakti, memberikan tugas untuk menjaga peti pecanangan beliau, sehingga Tegal Kerobokan diberi nama Petitenget. Itu dasarnya. Dan ini menjadi tempat yang sangat bersejarah secara spiritual. Saking limang warsa sane sampun lintang, anggannyane mapikayun mangda uning sapunapi kawentenan Buto Ijo. Napi sane ngawinang polih amongan ring Petitenget, ngemit pecanangan Dang Hyang Nirartha, saha pamikolih saking parikrama puniki jagi kasobiang majeng umat, mawinan tatas kauningin kawentenan Buto Ijo antuk niskala sane ngemit Pura Petitenget. Seminar Buto Ijo Pangemit Petitenget kalaksanayang rahina dibi, tanggal 7 Januari warsa 2018, sane kabungkah Wakil Bupati Badung antuk ulemanipun wantah krama Bali. Angga Ratana, Bali.